La tier list des pires mangeurs d'hommes. Le requin de Coogee. Un requin tigre a été capturé pour un aquarium en Australie. Quelques jours plus tard, devant le public, il s'est senti mal et a vomi un bras humain. La police a examiné le bras et a découvert l'horreur. Le membre n'avait pas été arraché par les dents du requin, mais coupé net par un couteau. Ce qui signifie que ce n'était pas une attaque de requin, mais plutôt la preuve d'un meurtre avalé par l'animal. L'ours de Kesakage. En 1915 au Japon, un ours brun gigantesque de 350 kg s'est réveillé de son hibernation trop tôt et affamé. C'était pas une simple attaque. La bête a pris d'assaut un village entier pendant plusieurs jours. L'animal n'avait aucune peur. Il défonçait les portes et les fenêtres des maisons pour attraper les habitants réfugiés à l'intérieur. Il a fallu une armée de chasseurs pour l'abattre. Les lions du Tsavo. En 1898, deux lions mâles sans crinière ont bloqué la construction d'un chemin de fer au Kenya. La nuit, ils ignoraient les pièges et entraient calmement dans les tentes pour tirer les ouvriers endormis par les pieds et les dévorer dehors. Ils ont réussi à tuer 135 hommes avant d'être finalement abattus par un ingénieur. La bête du Gévaudan. Au XVIIIe siècle, en France, une créature inconnue a terrorisé la Lozère en tuant 100 personnes. Les témoignages décrivaient une bête rousse avec une raie noire sur le dos, bien trop grosse pour être un loup. Le plus troublant, c'est qu'elle décapitait ses victimes avec une précision presque humaine. Même les meilleures troupes du roi, envoyées sur place, se sont fait humilier par l'intelligence de la bête. Le léopard de Panar. Ce léopard, qui vivait en Inde, détient un score effrayant de 400 victimes. Contrairement au tigre qui attaque de jour, lui était un assassin nocturne invisible. Il était capable de pénétrer dans les maisons en pleine nuit sans se faire repérer. Il attrapait sa victime à la gorge pour l'étouffer et l'emporter dans la jungle sans même réveiller les autres personnes dormant dans la même pièce. Gustave le crocodile. C'est un monstre de 6 mètres qui règne sur les rivières du Burundi et qui aurait tué plus de 300 personnes. Il est mythique parce qu'il est toujours vivant. Les chasseurs ont essayé de le tuer, mais sa peau est si épaisse et couverte de cicatrices que les balles de fusil rebondissent dessus. Les locaux disent qu'il tue souvent sans manger le corps, juste pour le sport et pour défendre son territoire. Pour finir, la tigresse de Champawat. C'est l'animal le plus meurtrier de l'histoire enregistré avec 436 morts confirmées. C'était une tigresse du Bengale qui s'est brisé les canines et ne pouvait plus tuer de proies sauvages à la peau dure. Du coup, elle s'est rabattue sur l'homme. Elle est devenue si à l'aise avec ça qu'elle attaquait en plein jour. Elle marchait de village en village au Népal et en Inde, créant une panique totale sur son passage.